Karam Karbi yang longrat nono lama pirthe litum jongsi langnam lo plutang te suluk sudak adim do pik lason tak tak se litum Karbi yang long stame suluk sudak lo non het jong stame litum Kachesong litum thekdam long lo PGR VGR Kachesong punon lapente pu security guard amen kang than lab Kachesong punon lapente hapunat do thulang litum hunger strike Kachesong punon ilitum chesong ponang kok ilitum Kachesong nangko kathe kupine jong si Aron kichok chedam ilitum thek ponong lo plutang te ilitum chesong pon nangko kriti la silitum chinida mangji ilitum Kachesong la ke mesen ke thek long posi ilitum Kachesong wali ilitum kupine kichok che ilitum ke thek dam long posi ilitum Kachesong la sinili ning thelo ke thek eding atum an sitame radakar I chinipo pusi kalilo pulutang te non ilitum ke thek long ateng pulutang te Karbi ang long ke suluk sudak sonsi dobom hilang ma pusi nilihin pen mathadam jongsi kachari etum jongsi mesen lo pulutang te ilitum Karbi yang long ahabar sitame insamjin po suluk sudak sitame avilo suluk sudak lo pulutang te ilitum thekpon long lo nani Bangladesh ta hadak sitame kachari ponchok chije da joinesi bangko ane thilo hadak ko ane protest lo ilitum kadoga sitame theklong lo ilitum labang so puthak same ilitum kijursi hod ilitum chethanam nang nona dihu PGR VGR Kachesong hod sitame ilitum ningduk me ason sitame ilitum thekpon long lo Ache ilitum thekpon long lo pen ana tumke areng ahusolo la pen ana tumke alang litum han phatek stame benglo lasil lahai kadoga be situation ilitum langlo pulotang te ilitum methang angbong sikache tontia sonsi thegam long rongo lasil nili ning ki hang mangke ilitum a leaders atum sitame rada ning ki hang son chini nangji lason tak tak si rada tum sitame leaders tum akemat hai chini dam unangji lahin nahin ilitum understanding dode pulotang te ilitum non ason suluk sodak ilitum do bom hilang lasi ahok peda leader atum bangke rada tum kupima kari lasi claim bonji bon same non ilitum ke theklong ke rada tum si thurpak lok Kachesong si ilitum thekmon long bon same ni lening thelo ilitum leaders an sitame rad aning ki hang pa pleng po pusin ni lening thepar piglo nilihin ben kachuning rijike lahan lo team Karbi yang long atuma phan rad akiduk kisung rad akimang chini ben nangli tum sitame claim pon iktha lalo pulutang te ilitum la ansu sesi nangli tumban same support po rat sitame la ansu sesi ning chethepo bon sitame nangli tumjong se labang so rat akemang jong se klempon pe pulotang te Karbi atum an ke ning ke chethe me thang are cho me thang alidar phan ning ka chethe ning ka ching sam sitame avidet haiji la so porsi prabjin pen Karbi englong ke thik ding atum jong se labang so step bang prabjin pen deng pon lo pulotang te Karbi yang long sitame ingsam jin pen ilitum do thak long po nili ning khang mangge lalo labang so suluk sudak abang Karbi yang long avidet te pus nili mathalo bon same asai job jelo pulutang te suluk sudak ke dokok thai ji Karbi ara rakhe mang pojong si prabjin pen pachun pon un pulutang te Karbi yang long sitame peace ingsam jin ilitum do thak long po kalilo pulutang te pijo pen ke ha Bangladesh asana ron sitame dokok thai ji laso pose ilitum aprang si pen ilitum kachere Mexicanang ilitum rat tum same responsibility do lason tak tak si ilitum keja atum sitame responsibility do labang soha war suluk sudak ke pa veji phange kado kavilong sitame ilitum responsibility do lasi ilitum un anben ilitum kado kavi same bor inang bang so Karbi yang long hawar ilitum peace mate ningkang samun sam ke do ji phan lapne number 1 bang ke keja atum bang ke mesenangji ke ja tum jong si mesen se pulutang te lake ilitum hawar Karbi yang long an si vir de ji Karbi yang long khai Karbi tum si vir le virji ilitum thihek pen Bangladesh alam same chethanam sidang hadak bang pharu isira phokep ne bang haruhini ane amuni thielo pusi news media long paklang lo bon same kali hadak ahok pet ka surya abad amunin sadak thielo muthe hadak media long paklang clip phanchot lo ilitum kedam tanga video long same chethan pon lo kopia pod si Bangladesh along ron dokokma hadak 30% job quota lake freedom fighter atum phansi reserve delo lasalang itum student ahin ben same labang support 30% quota bang ke paviden dang ji pusi alang tum demand lo labang so demand ul same penang an suluk sudak lo hadak airset pungset chesong bono lapen aphi bang ke alang litum sarkar atum same 30% job quota freedom fighter atum bhangi pave pon dedlo amar si alom suking samri bon sitame ison alama gela son hala so chesong bomun hut internet sitame than bon lablo laso pena joksi pen ana lama ge alang litum same chini ne dalo api internet connection dalo api alang litum thekponong lo police atum student man ka chenne ga videos tame lahai approve tame thekponong piglo
ko ani ke chenek police atum si student duman pen an ke chenek pon lo hada ke party tap sitame dolo alang litum aning pung lo lahai a videos lahai alam alang litum karjulong ben kichini long pen student dum sitame puthot aning pung thulo curfew do boy fit sitame alang litum hemben nang bar si puthot alang litum chesong lo alang litum a phi akachesong ge lalo hada prime minister resign vek nang po lapente bangladesh pen alang ni phan pung vek nang po bu alang litum diman lo ate student tum sitame chichang ne de lo la ko ane alang litum police atum kitchen neck kaholo ko ane ki party labang so sentiment do ko kosi labang so a minister a prime minister phangke dakben plungnang po busalang litum dimano labang so ke song un hud ko pilo ko choma thake sarkar penge puthot police toy thu olo police toy olo la pente hada student wing do awami league a party student wing do alang litum same hada ke helisi on crisis pen an ke up tablo lason thak thak si police atum same helicopter pe injar polang litum sniper men same angsong men same up set lason same do lacho takali lang litum thek ponong ji alang litum gari motor men same patong pon ruri pathi ruri de same litum thek ponong ji a videos same do nang litum research lote nang litum youtube long same long ji 30% job quota freedom fighter duman ki reserve pi labang support same supreme court pen ke pabe pondel lo boy fit same alang litum kache somai ington ti den lo athi alang litum ko ane alang litum vir elo student dum pena anti elo la support se alang litum ington te delo lasi kijut si ke hada prime minister sheikh hasina alang li sitame resign nang koglo la chota kali lang alang li phan hada dolong li pusi alang li akai si sitame bangladesh banglong li pusi alang li phan dumjuilo lasi alang li ke cepat chong la ke alang li aprang se alang li delhi bang lo la pen delhi pen anon kidam chuke alang li london sidam thulo hada non bange bangladesh bange alang li tum ning karong si dopolo student tum Stamay kupila lang litum choma thatu hadak prime minister as residence prime minister ke dodim hadak alang litum dam si hadak same attack dam theng dam lolo hadak adak ok ahan lahai ka do ka wisame alang litum hadak ki chupana video same litum thek ponongji lato takrelang hadak abia vo alang okupipine ason do an stame alang litum ingudam lap lato takrelang hadak father of the nation haladak hemprek yang hur kachesong abang alang li sheikh mujibur rahman alang li akumlin stame hadak ke theng pon pa phupon stame do lasi lahai bang ke litum matha dam nang ji pen anar son ke alang litum ka chesong ke chokmon lo bon same nili jungjung ke matha ke lahai father of the nation pulotang te lage litum a father of the nation pulotang te mahatma gandhi akumlin litum ke theng ason lo lage hadak sitame la son alang litum bangladesh father of the nation sheikh mujibur rahman alang li akumlin si tame theng podak dak lo pakrep philo lahai bang ke alang litum pa peden nang jima pusni matha lacho takalilang alang itum parliament along sitame alang itum attack dam dudlo hada parliament long sitame phalang no dam lablo pipine lahai documents an sitame alang itum mekai lablo bar lablo pusi birta long lasi ajar le chithan sitame lahai ason ke litum mesen ason kali puna student kache song sitame pen anason ke choklo bon sitame ke chok chi ason sitame dokoklo hada prime minister bulotangte inut mesen ke matha ben si ke japon ang jibang bon sitame alang li ke chok chi ke thek the apor alang li hadak samela son institution non nang klang nang koklo lasil hai kadu kabi deji bangke lage leaders atum same responsibility thepik lason dak taksi rad atum nong same responsibility do sili tum karbi anglong hawar same lason ke un an ke paman medeji phanili tum kadu kabi same bor inangji elitum leaders pendang lo la pende kadu kabi rat tum an same elitum matha nangji je karbi anglong same suluk soda kabi det pensi kadu kabi ason an same chunangji kasi bisikoi ke litum leaders tumlo alang litum labang ke matha nangji karbi arat panjong si kaching hondo pulotang te alang litum sitame rat pan pasung si pen alang litum sitame alang litum me thang asai chiklem pa melo pulotang te kado ka be arat same litum ning samji bon same non ke litum suluk sudak si litum thekmonong lo dak pen andam ke areng ahusolo la pen de patek same chebeng nang lo asinili hin ben same ningduk lo labang ke litum la son situation litum ke thek long ke la pen de son ke phonang kok pot ke la pen de son ke mang humimi alamang ke la lo hadak PGR VGR Kachesong mate alang litum memorandum ke thonji phan alang litum procession nam lo
sila bangso precision ke dam ke kupisi ke noma busin ni matha pilpura lo pajir dam kupisi ke chok chi doma busin ni matha lo athe ke chok chi do pusi hala tumange theklong rong la pulo jo laso posi hadak police atum same khangnun check lo lasi alang itum in samjin men ke dam ke alang tu precision dam pa me pen ke thang ke chok chi abi ma pusin ni matha hada Kachesong arat jong si ada council bang ke tek dam mate phalang no dam po sonde la ke chok chi asai lo bon same kalima ti di eli tum kaduko wis me chini lo just isi memorandum mate pinpura lo ki pajir dami bon se alang itum dam lo la se alang itum dam pa me lo pusin ni matha bon se alang itum kupi ko sonne hadak police atum di penan to man karing pasudak lo lasi kemang humi me alamang gela lo eli tum democratic a country kupi por si lason klempon unede ne eli tum pijo pen eli tum India eli tum Karbi long ya phialam lo eli tum India kang ansta me lason kidip hedji pansame kabor ipon dodo penana news ro eli tum thek ponongji lasi pijo be democracy pormu ke amen si do cholo eli tum hala kamange kandidat sansi thek ponlo to sita aja eli tum chithan sita me kijutsi ke eli tum asar CM tuliram rong hangalang di sita me banglo la pente tingki chithan no asi alang li pansame choro par piglo alang li si positive action isi mesen action mate asai alang li klempon po pusin ni link chilo zibang so video bang ke pale eli tum chithan dam chona uthode eli tum chithan ponmom nang kapre pregalam dage chok chikele lian samen ang itum dia pon tha athe ni di kining je an la ke choklim pu jongdamut e ili tum munida okchot dane kining je kelet stame doji labene ke matha stame abang khutin stame ili tum exam jing ili tum point of view ili tum ke matha stame exam ji la suppose ili tum bang ali tum stame comments ki stame matha pamile nang tum stame comments pignon labente dane ke chok chikele lian stame nang li tum mission belen ili pan stame na keng ponon la si pudot chetong tunang do me thak me kardom